Stori tenant y mis am mis Rhagfyr ydy dillad arfordir. Myfyrwyr ydy Siôn a Siôn nath dechrau fusnes nhw yn ysgol uwchradd a bellach wedi fynd i gael llwyddiant andros o dda, hefo gefnogaeth hefyd gan ni yma yn M-Sparc a hefyd Prifysgol Bangor ag eraill. Wyliwch y fideo yma i ddysgu mwy am eu antur nhw. Dyna dyn ni eisiau bod y brand Ynys Môn Cymraeg. Be dwi'n meddwl amdano peth, doedd yn ddau na ni, Siôn a fi roed 40 quid i fewn yn dechrau. 80 pint o'n i'n prynu t-shirt rhad, a i feddwl bod ni cael 600 o orders yn y blwyddyn dwytha yma, mae'n just yn, fel dwi'n dweud, mae'n just yn fidal methu gyda'r dros y peth. Da ni'n wahanol i bob arall, dwi'n meddwl dyna sy'n rhoi'r rhan fwyaf o'r sales iddyn ni. Y ffact bod o'n deud arfordir Ynys Môn yn lle coastline Anglesey arno fo. Dyna sy'n rhaid y sale i ni, a fel ti'n dweud, mae mor bwysig cael y Cymraeg yna ar y dillad. Mae'r swyddfa yma, Bee Enterprise Bangor, wrth bod ni'n coleg wedi cael yr swyddfa yma am ddim lly. Maen nhw wedi rhaid loads o gefnogaeth iddyn ni. A peth, yr unig gymorth o drai roed ydy codi ffôn a gofyn i rywun, be di'r ffordd arall neu hyn, be di'r ffordd arall neu llall. Dwi'n meddwl mod 20 oed ydw i, ond 3 mlynedd dwi wedi bod yn neud hyn, a sgynna i ddim cefndir busnes o gwbl. Dwi ddim yn gwybod, do'n i ddim yn gwybod llawer am busnes, dyn just gofyn. Wel, hon ydi stafell Prifysgolion Santander. Mae'n deori sydd gynnon ni yn y Brifysgol i gynnig i myfyrwyr a graddedigion efo syniadau busnes. Wel, dwi'n gweld Siôn a Siôn o dillad arfordir wedi tyfu mewn hyder yn ofnadwy ers iddyn nhw gychwyn yma. Mae o wedi rhaid safle proffesiynol iddyn nhw gael cynnal i busnes. Yn ogystal â'r cyfeiriad proffesiynol, maen nhw'n medru cael cyfarfodydd yma a rhwydweithio hefo busnesau eraill yn tanio yn yr man cymdeithasol. Prifysgol Bangor yn rhan o rhwydwaith Prifysgolion Santander, a trwy hynny mae cyllid i gael. 3 mlynedd yn ôl, jyst prosiect bach, ella bod gynnwch chi prosiect bach ar y go wan. Ella bod 3 mlynedd bydd o'n busnes go iawn a byddwch chi cael cyflog iawn allan ohono fo. Mae Cyngor y Dre just go for it. Dyna di'r peth hawsa a'r peth y cyngor gorau fe Dre, just go for it. A lle yn diwrnod ydych chi'n sbio nôl a meddwl, dyna di'r peth gorau dwi'n rhoi i wneud.